Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Jak widzicie, mam nową kiecka, że się sprawiła. No to taką bardziej pszczyńsko jest, jako ktoś się zna, bo tutaj ja tu mieszkam, to takie było trochę pomieszane, trochę pszczyńsko, trochę rozbarski ten strój był. No to już ten jest taki bardziej pszczyński i no tu ma takie hobby, jakie na wierzchniu było tam rozbarskie. No, to tak za pamięci ja chcę fest podziękować panu Grzegorzowi, który mi ta kiecka fajno złonaczył, ale co ja wam chciała dziś powiedzieć, to się można domyśleć. A to będzie o obleczeniu i tego, z czego się ludzie tak, a nie inaczej oblekają, no i co takiego psychologicznego we tym jest. No patrzcie, Rostomi. Jest takie powiedzenie, nie? Nie szata zdobi człowieka. No i to można je, prawda, nie? No bo richtig ważne jest to, jakim my są człowiekiem, co tam we środku mamy, a nie to, jako tam kto jest obleczony, nie? I to tak można powiedzieć, że to jest tak fest prawda, ale rozumili, to nie do końca tak jest, że ludzie nie patrzą na to, jak w to jest obleczony. A z czego tak jest, że się na to patrzy? Ja bych powiedziała ze mojego psychologicznego punktu widzenia, że jest tak, że my się oblekamy trochę do siebie, a trochę do ludzi. Już wam godam, co ja myślę. Oblekamy się do siebie, no bo patrzcie, każdy se wybiera coś, co mu się fajnie nosi, w czym się fajnie chodzi, w czym się dobrze czuje, można co mu kolor pasuje, albo tam fason, albo no po prostu takie coś, co je podług niego, do niego fajne, we czym mu dobrze. No i to jest takie coś po prostu, że każdy ma własny styl i z tego ubiera się tak, choby, bo tak chce. No i tak, jeden takie lubi, tam galoty, albo inne, albo zaś tam ktoś tam jak latako, albo inszo, albo tam wiecie, rozmaite te ubleczenia są, no i każdy lubi inaczej się ublec, no i ma swój styl i to jest normalna rzecz, że my chcemy tym, jak się oblekamy, powiedzieć innym, no że my są tacy, a nie insi. I że też się oblekamy bez to, że no tak nam pasuje. Ale rozumili, my się też oblekamy do ludzi. No i zaroski pora ludzi mi tu powie, nie, już nigdy tam nie oblekam, nie patrzę na to, co tam ludzie gadają i no, jak ja chcę. A tak doprawdy je, bo ja sobie tak myślę, że we 99% tych przypadków to tak nie do końca je, bo też się na to, co ludzie powiedzą, patrzy, chobyście się tak nie do końca zdawali z tego sprawa. Bo od sytuacji, rozumieli, zależy, jako wy się obleczecie. No patrzcie, inaczej się oblekocie na jaki wielki fajer, albo na urodziny, a inaczej do roboty, a jeszcze jako robota taką fizyczną, co można się idzie zmarazić, no to się inaczej obleczycie. A zaś jak idziecie na szpacer albo do sklepu, to się też inaczej obleczecie, aniżeli jako idziecie na zolety, nie? No i tak je, że można nawet się nie zdołacie z rozmaitych rzeczy sprawy, ale się do różnych rozmaitych sytuacji rozmaicie przyblekacie. No to jest jeszcze tak, że idzie tym strojem swoim coś, choby powiedzieć temu drugiemu człowiekowi, nie? No patrzcie, jak w to chodzi po czornu, to my wiemy, że beztuż, że mu w to umarł, no i temu komuś jest smutno. Albo jak się młodo pani obliko na biało, we suknia do ślubu, no to co by pokazać, że je fez radosno, że idzie do ślubu. No wiecie, to nawet nie trzeba tłumaczyć, bo każdy wie, to jest takie instynktowne, czemu tak, a nie inaczej. No toż wiecie, że to ma też znaczenie, że się oblekamy, jak ja to powiedziała, do ludzi, co by coś pokazać. A zaś czemu to ma takie znaczenie, to ja wam zaroski opowiem o jednym eksperymencie,
kiedy psychologowie robili, no bo wiecie, że my tam radzimy te eksperymenty, nie? I on je, ten eksperyment powiązany ze takim czymś, co już go dała, to je efekt halo, to jak w to nie widział, to tu będzie link, tam do tego filmiku, że go dała, co to takiego je i to je powiązane. A eksperyment był taki, że był se hop, stał se, chciał przejść przez drogę, no ale było czerwone, nie? No i było pora ludzi tam z tym hopem. No i ten hop przełaził na tym czerwonym świetle i pora ludzi też za nim tam przełaziło, a czemu tak je, to wiecie zaś ze innych moich filmików. Ale roztomili, najciekawsze było to, że jako ten hop był obleczony nie tak zwyczajnie i nowy ancuk, tak fajnie, to 3 razy więcej ludzi za nim na tym czerwonym szło bez ta droga. No toż je fest ważne, jak w to je obleczone i my zwracamy na to uwagę, choćby my tak się nie do końca zdawali z tego sprawa. Albo też zaś zrobili takie badania, się pytali pracodawców, nie, jako to je, co oni se myślą, jak to przyjdzie fajnie obleczony pierwszy raz do roboty. No i ci powiedzieli, większość powiedział, no ja se tak myślę se, że jak w to fajnie przyszł obleczony, no to można, to będzie fajny pracownik, może będzie fajnie pracował, no bo je taki fajnie obleczony, no i wysztyglowany, toż można tak właśnie będzie fajny. To je też roztomili ten efekt halo, że jako fajną rzecz, jako fajną cecha w kimś widzimy, to nam się wydawało, że insze też muszą być fajne i że to jest fajny człowiek. No i to je też powiązane z tym naszym obleczeniem i oblekaniem. A o tym oblekaniu i obleczeniu i tym wszystkim to by jeszcze szło godać. I ja myślę, że ja zrobię jeszcze taki filmik jeden o tym naszym śląskim obleczeniu. Tak ze mojej psychologicznej strony, jak ja to widzę, z czego się te nasze babki tak oblekały, a nie inaczej, i jako to je. No a dziśki to, że chciałam wam ino tyle powiedzieć, że ich tych je tak, że czasem ta kiecka, ta szata zdobi człowieka i się na to też patrzy, jako ten człowiek obleczony je. I co? Myślę, że tela, bo że długo już go dała, no toż pożegnam się, jako radzi mocie to, co ja robię, to tam dejcie ta łapka do góry, możecie zasubskrybować też ten kanał. No i co, do zobaczenia zaś, czymcie się pyrsk.